100% dak kedo atum aphansi neli hadak council pen Dima Hasao kedo a-Karbi atum aphansi voreng avar saita piponpo pusi neli lamchak pilo. Tum dak nangjuiji atum dopikpik. Ilitum atum kedo kethak thai bibi. Don ra pen ta ko-anlo kedampo. Seta lahai mathasi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen chingvai chingsai pensi nelitum dak longle ilitum aphan nangpilo, chiri pho. Lake Samsing Ingti akehai la alangli. Si alangli dak ri si ilitum aphan nangpilo, lasi alangli EM akehai aphan atum chodor nangji. Lapen ke हम लोग, मेरा तरफ से, कार्बी आंगलोंग तरफ से, ये हम लोग का मौका दिया है यहाँ पे, उमरांगसो में जमीन दिया है, on behalf of the people of Karbi Anglong, on behalf of the Karbi Anglong Autonomous Council, हम लोग देबोलाल जी को हम लोग का धन्यवाद देता हूँ हम लोग का। Hello, the Richard President, क्योंकि जमीन हम मांगा है, फिर दे दिया। एक हफ्ता का बाद में फिर जमीन दे दिया यहाँ पे, 5 बीघा, 1 बीघा, 2 बीघा नहीं, नहीं, 5 बीघा। हम आज वादा दे के जाएगा, हम भी कार्बी आंगलोंग ऑटोनोमस काउंसिल तरफ से हमें डिमा हासाओ भवन के लिए डिफू में 5 बीघा हम भी दे देगा, give and take, give and take। क्योंकि हम लोग का यूनिटी चाहिए, हम लोग का यूनिटी चाहिए, हम लोग का एक साथ काम करेगा, शांति के लिए काम करेगा, डेवलपमेंट के लिए एक साथ काम करेगा। हम लोग ऑटोनोमस स्टेट मांग रहा है, एक साथ हम लोग काम करेगा। इसलिए हम लोग का कार्बी डिमासा यूनिटी हम लोग चाहिए, चाहिए नहीं, नहीं चाहिए हम लोग का, एक साथ काम करेगा। हम तो असेंबली के बोल दिया है जे कार्बी आंगलोंग के लिए स्पेशल पैकेज के लिए हम लोग का 5000 चाहिए साल में, और डिमा हासाओ के लिए all round development के लिए साल में 2000 करोड़ चाहिए, चाहिए नहीं, नहीं चाहिए हम लोग का all round development के लिए। Lasi ilitum khei, laso akhei, laso akhei pu ilitum jipu nangnelo. Ilitum aphrang aphrang ilitum charvo-onglo Karbi Anglong, ilitum theklonglo Karbi Dimasa, Karbi Kuki Rengma, Karbi, lapen ke Rengma Naga lahai ilitum kacharvo do, ilitum theklonglo. Lasi ilitum to rapen nangpo, ohet CM Debolal akhei ta thanlo, ilitum thang achobohong nangnelo, ilitum ning isipet pen ingthin isipet ta si ilitum dorapet si ilitum do nangpo, lasi ningje avelo neli, neli dak pini, dak nangtum dak kedo Umrangso kedo a-Karbi atum aphan neli ning aklong pen chorolo, lapen dak Karbi abang ke lake nanglitum daksi lang nangpo, lapen dak kedo atum aphansi nelitum dak voreng avarsai ta 100% nangpipo nangpo nangtum ta. 100% dak kedo atum aphansi neli dak council pen, dak night chowkidar puno, lapen ke dak day chowkidar puno, cook puno, dak bangpho bak do nangji, bangpho bangkep bak, latame dak Dima Hasao kedo a-Karbi atum aphansi voreng avarsai ta piponpo pusi neli lamchak pilo. Mo longle nangpilo Purut Det Bormo, hala abang ta nelitum 10 bighas longle nangpi, hadak ta mo aphi Tripura along ta kekim dam aphan nelitum klempon. Lake 2 crores 50 lakhs.